Ini tum Karbilo Chare Song Madam de KSA Bokajan District Committee pen Hirangke Mai ki pha nang koklam thebange location hello Eastern Karbi Anglong Police Principal Dr. Anil Chandrudas alangli 2019 pen 2023 lana farmana phan alangli excursion poisa la pen seminar poisa alangli la ningkan thom ma farmana phan la excursion poisa kachupangli la suputha posini utum ini Hirangke mai bange phapona koklo lasi lailo alam the bange lapson hello je ladak Eastern Karbi Anglong College labangso student tum 2019 pen beginning 2023 an la anang bong dak Eastern College student atum excursion damlong lipin council pen bangke release bomb badang din tum RTI truly pen tum marilo lapen a report samilong lo lasi 2021 25 February laso anikan si labangso 1.5 lakh poisa tambe release lo concept pen badang di IS office pen bangke setame alang le bangke non pu to kan labangso poisa paklang le lapen student dum banta excursion ki badami phantame nonda kachisi gabe lalo lapen isi bangke seminar tangka tamila posanda thaklo halata 25 February 2021 arni sivelo karigesa bangke halata 25 February 2021 excursion lapen seminar bangke 1 lakh lapen excursion bangke 1,50,000 lalo lasi pachu bangke nirtum report ke longo bangke excursion poisa posi nirtum longshot 1,50,000 tame nona final tu mako report long tholo 1 lakh bangke nonanta lata seminar poisa tame nonda crossly mate utilize le la suppose nirtum pini bangke ningkang thulo madang di ining jangje thulo alang li lapuan student poisa le ningkang ki thom kibi lapen alang li kipat he son mangla dak dupik la ningkang thom bong same ek corona do lapen exam do lapen gold silver jubilee do posipu setame ningkan siang bongke cikloyon krehini do tangti acikloyon tinta alang tum exam do werno ma Anil Chandrudas alang li exam acikloyon mang tame exam padower ma padante acikloyon mang ta program padower ma la college student atong phan la excursion anda pada maporo weset la pen seminar anda biya por weset la sinel tum karjuang tung alang li kopia thesi laan student na atangka khangre lo lapen kopia pose alang li student adong phan matha plot lapen student alive long alang tum ka interfere dun padang ti lapang so poisa bidun red ke alang li arad avi pose tum jongpong tung lasi niltum Karbilo Chare Song ben bangke lake Kroin elo lasi alang li bangke corruption veklo lasi alang li phana bangke Karbilo Autonomous Council arona tang pen alang li phan bangke action and vek ngai pusin tum ha ko tung lo Dr. Anil Chandrudas Principal Eastern Karbi Anglong College labangso aputha bangke pachu niltum true RTI pen kilo bangke 1.5 lakh lo setame ako phidel tum ako report long tholo 1 lakh lati total bangke alang li ningkan ki thompen ne tum report kelo te pote 2.5 lakh poisa lo 2.5 lakh poisa alang li labangke scam vek lo pusin tum labangke chong thibut lapen scam vek lo pusin tum lake chong ponji lasi labangke labangso niltum ka complain kipale dam rayason terang ACS Karbi Anglong Autonomous Council alang li person tum labangso putha ke complain lo lapen alang si ayo lo madati inquiry officer asi alang li netum kachi tongcheng hota me la son lo je college along madati education labangso part lo bangke phoke vel jo seta me labangke scam lo lasi labangke nevek pu pusi alang li na pudu setambe
lasinon bangke alang li labang so alam the pen sinon ne tu bangke jongpon itu lo lasila arai lak poisa alang li Dr. Chandra Das alang li labang so arai lak poisa ki chu banang de la ki pang li mo bangke la ke nep vek nei pusin tu hangpon lo la bangke lapen aku ni hangpon itu bangke la han lo Rajeson terang ACS officer alang li si inquiry officer lo posi alang li ladak college long alang lila field lo bangke bang vek nangi pusino tum hang pon lo athe non nil tum arjiding pik lo chiklo truck sian bada dolo kopi posila dak field inquiry bang ve delo college long kopi posu bang ve delo alang li phanta me nil tum la bangke isia question ko lo madang de alang tum ang pong kopi ni understanding dokong ma puta arjubong tu ingtung doblo athe bang po puta bang ve de laki lasi alang li tum phanta me amit hang duty pulutai duty teng bansi jiklem nangji matang di jiklem tha pusin tum karbi lo chardi asomen bangke hang pon lo athe alang tum jong si othip the pulutang te ma alang tum le ode pulutang de komasi olang lasi action na bangke en bang nei pusin tum bangke hang pon lo lapen karbi lo chardi asong phan Dr. Anil Chandra Das bangke baseless punang pu lasi baseless dang ki pu ke lake alang li chok chi piklo la pen tu condemn lo lang li phan la lai kado kavita me return se do la si lai lo alang li phan bangke ndili himben chuneri ponang tu bangke karbelong ton mas konsil Dr. Tuliram Rong Hang CM alang li phata me chuneri pong tu alang li labang so pu thak bang action en vek nang ji posi hangpon lo la pen higher education in charge EM Sir Richard Okbi alang li phan sambe labang so putha bangke action en vek nang ji alang li phan Anil Chandra Das aphan bangke suspension binai posi nitum hangpon lo athe alang li pachu kidam tang ahut ba enetum 28 ahut alhai RTI bangke baklang pon bangke 1.5 lakh setame puthot ang pong lom aku netum long thulo 1 lakh poisa seminar poisa setame api aku klang thuplu lo lasi api ong klang ong lasi labangke thetan scam lo lasi alang lepan bangke action en vek nei pusun tum kan belu sare somen hangpon aku jong si action en pon pe pulutang netum mahin pesta me aku putot alang phatame kasisong bangke teng pon ko pusun tum labang so atheng lo hangpon lo Difu Government College tum kenili tum abes lo 2019-20 as apil abes tum lo laso session along pen abes tum ke alang litum hola so lockdown dokok 2020 ningkan ke stame labang so api bangke alang tum han lockdown parda api alang litum han laso poisa pilo alang tum ke excursion na dam lo labang ke sabe nili tum Eastern College bangke lockdown po amen pen patong lok man puta damlong le la pen pena program po amen patong lok man si damlong le la bangke nili tum Eastern College tok man si damlong le chot la 1,50,000 ke wala perman mane bitai sidam perman ma men bitai to mena perman labang ke batai si perman tate alami jupang len ke kwana tangka jupang len ba alami pulo 1,50,000 tangka ke bibe la bosi lam tang ran kiama long alami paklang ande la bang sukta alangli pulo 1,50,000 so paisa intake do pustame la so paisa ka alangli intake do alang ke nepen niltum chinkida pustame alangli pulo 1 lakh paisa ke dolo sarme stabini ne non server job use that inte alang ke utilize ke lake excursion paisa bode belegong utilize ya right se avelo ta right ave boy fis tame nitum mathalote alang tame choglo nang PG pulote nitum same isia khalo nang papinang tame hola so tame aphai bang nil tuma 1 lakh met pusinang than tame non RTI jog da pike 1,50,000 ang klang rop alangli lake scam buse mathanang punang kokpo alangli labange ladake 50,000 ho so da pi posinil tum han student union pen ke dam nang than the delo mate nitum student tum ben hoi pen ka chingki dang pi posi 1,50,000 do po poisang than the delo asila bang so long alangli alas ki dip do kok polote lage kichu pole pupete nangli tum rat atum ta ko pisi pu polake alangli ki kichu thek lolo lage bang so tangka ke ni kichu wali kisi alangli na gadam tanga por lam clarity pon je lam so ta ke ni retain pen se lam clarity pon tangde lale tulma bang so ta ke ahok si jipi do butang ma mate lage ahok le ke jong bona li ahok kali puji athema alang tum pulo hodak ketok excursion dam 2019-20 session dum se kedam bus hodak se ketok ayar bang ke 2019-20 la so
2019 sa alang tum dam 2019-20 session dom leke dam 2019-20 session bote lake nili tum lo asi alang li kit thoda ke pudam bang alang li totally wrong lake alang li tum year bang ke 2019 laka hok lo session ke dam ke 2018-19 session dom se dam lo tame 19-20 session la bang nili tum bang ke non puani ta dam long lela apoisa ka alang li intake do alam bang ke lake non api alang li jitu nili tum la complaint audit la so press meet do that apis intake do alam ke bang chos tame aprang mala so intake do alam office tame alang li mopen polo 1,50,000 apoisa bong da alang li 1 lakh si nil tum ini nil tum statement ma union men ka jingki dam tame la so alam ke nampak lang don chokiti ini perangke abitung numhan nilitum kar bilo charlia song pen nalitum han koran thoka jerlo la sepini la bangso press meet hoi pen nilitum ke jong ponji duola athenon isi pen sida klang lo chukadam tang alang ri 29 November bang alang ri reply chipti nilitum 28 dolo 29 reply chipelo la se usut pulo je alang ka chipat he chipare joini si husu tame alang le advertisement pidalo seta phini tum complain lo alang li tum warning body long chengwai pen ma chibitru thudalo seta abjan me claim ni dami tame warning body long copy ma chengwai tengsi alang le tum implementation pa dam nei daga chok chidelo mande number 2 bang ke mopen scarson alam tame covid-19 amen pensi lahai pathi pensi alang di fund release le dalo lason na se non ki jutsi nili tum puje lam bang ke kopiloma blong le ke damtang apor ho dak stankar binglong college warning budialong president apos ke lake ko mat si dak borjan MAC elected ma hola fansi la bangso president apos ke PP warning budi ke damtang apor ex MAC mate ex EM lo ma deputy speaker lo sarlong kitimo alang li period ho ke alang li fansi pilo tapingya ni pilo de kacheplang la so college no inut luthan bang principal Balibatar High Secondary alang li fansi la bangso warning budi apos long ki pipondel lake totally warning budi aron karkan pusilli tum boje athe dak resolution do komat ma ladak locality borjan how barpen elected to mansi piun choje tanon alang li pilon alang li elected amunit ma ladak amunit ma latakali si latame totally alang li karkan lo lasi karbinglo autonomous council kachari ke the ding napan tum chuning reji da locally am do sar soljorong pha nang lisatame la so puthak bangke langchari dunangji athe pima plongte ladak karbinglo autonomous council kachari ke the ding napan lang plus se alang li labangso stan karbinglo college long warning budi aron stan alang le kan bondelo son adasi la so puthak arsik jip akang sai ga padun nangji phan litom karbinglo autonomous council EM Richard Tokbi sarvan me chuning ri lo alang li rideng si ka chengsi tan le tong complaint pidam lo lasinon kapat jut si setame alang li phana kang sai pa do veng na ji la pen ke jut si karbing lo autonomous council sa Dr. Tuliram roha alang li phana chuning ri lo non ilitum karbiang long aha barong quality education ka pamanji phan ki claim ke dam bom along la puson anong no alang li ka chuma tha bangali tum lang ding ang ni pusin ang li tuman chuning ri lo si prap jin pen alang liphan karbing autonomous council aron atang ateng pen alang liphan kang sai padu convect ni busilitum karbilo charli song ban sontak pana bolno adela vacancy bata ke karbilo autonomous council pen le tipe ulute akan song akan tu itum pen ta chok alang li pulo dihet mengela bai thang objection ave badu bela pida chok adela karbilo autonomous council ta bang so vacancy ke PG fan awar sai mate ajak ko abidal mane tum lo maksud ta ke pulo la sopo tha ke la lo nili tu budam ji ke vacancy alang li ke cheng masi totally pachok chedalo directorate of higher education Guwahati pen se alang li la so concern bang si direct principal alang li pen si la bang so advertisement e call dalo tamenil tong complaint join ni alang li chibe dolo ale alang li jong se opoti ne plong de copy kam lo da alang li ke interfere ni alang la so horm concept and direct alang claim make concept and so athe da ke third grade and fourth grade bena ke people advertisement pion ni dei pion da athe la ke na class A class B limati pion pion ni dei la suppose li tum pui bang ka dakda totally alang jok che la ke mislead lo dakda alang chok che la sin li tum pudai alang lo la dak tame kang sai podo ne non bang ajala puna alang li jong si chok polong de opi kam si alang li la bang so a vacancy advertisement na conduct na bo alang conduct de ne non alang people lo che video na ko ke chok che do polo mate la se lang li tum pui lama ade non ale tu ki jot se la
Istanbul memang prinsipal pan Cardinal Thomas Komisil Kecaria Tuhan non Jose alang di pan kopi kang sai non kopi pensi nanti tinggal bersama pan justice la support ha la lo non nilitum ke do an point na baklang lo isi pen isi alang li scam da dolo nepotism dolo alang nud scammer lo de la solong lang dam plong di sia college Kecaria calon permission ji plong de alang li chupang lim da vedenang ji lapen da college nong Kecaria calon tame arona teng si cari calon ni alang li totally failure alang li principal oppose nong declare ke la se alang li phana bang ke Cardinal Thomas Council pen so da kang sai ke do nei polam the la lo isi pen isi ka chupang lim long pen nep lu plong da alang li phan arpu pen pasuni principal oppose pen athe alang li jong se cari bom lo plong ne ki bang jilang bang ke la so college bang ke akang ting da si dang bom pu besin litum bang ke chuneri padon Kante Cardinal Thomas Council ka yung si orang so nakang sai confident lote na natin ki bang jilang apor कैसे बंकुपी कच्चे सॉन्ग से देखों तो la sopotha ke nilitum ka chisong abang ke kanton la pugalila jong si alang litum la bang sopotha klem klip long nilitum ansu se kang to yang dengam ni ka chisong i pan nilitum chisik pon